Yawqgar navluf jawrluf-eu aqduimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuq-eu bosav guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef keuv-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf parya mawr joer-euq mirnae, laqkhaq caer mya. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saeqghaq saer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq aqyuif nyir deuq ghae yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer, yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq-anr khawf, guiqlanq huiqdui dui mya. Khoeruqtaf, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu ghaq caw bif luf-eu nuima keuv lafkhoer Sanqpaq Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae bifnaeq damqnaeq laf deuq khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf aryamq tsaq ngae, yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq arbar heu bar nga taq laer ngeur nar-aq, ngar ghae maqle keuv haw-aq, khoerba miqcmq mirkhanq laftav paw byawrlawr saqsaqnaq mrluf-eu saqlaqma tiq ghaq nae dawv-anr lef-euq arbar mae. Aqjeq nga laer ngeur nar-aq, miqcmq mirkhanq laftav paw tsawrmyanr dov-eu Soeqliq laer kur-eu meuq tiq meuq-anr jav-eu Soeqliq-euq lawrjmr pyeuf mae laer bisiq ma. Ngar khawf maqle keuv haw-aq, aqkar Miqyaer sheuqghae nar, lekeuv taef-a laer noeqtmq ma laer-ir lekeuv mawf mir-a. Iqnan aryamq maqbi smq-ir paq-aer Sanqpaq Miqyaer nae aryamq biflaf mirnae, aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer parjawr geuf kar-eu. Aqduimaf dzawgeuf-eu garkawv uqdzan aqjox nga laer ngeur nar, nuikhanr maqshir coer-eu daefzir-aq paqjeq-anr dur ta. Maqngeur nar, nuikhanr maqshir coer-eu daefzir-aq aqjox-aer ghae ta laer aqduimaf haw-awr nae dzawgeuf ma arlawr. Dawqdaq yawhuiq 30, yawzaq 15 nae 16-eu bae tiq ghaq lof-aer haw kar-euq. Yaeqtov aqma aqbur nyiq bur jawr-awr, nyiq bur luf biflaf-awq laer myanr-euq mae. Tiqjawr-iq nuikhanr maqbyan-eu oeq jeq jav-eu mae. Tiq, shir-eu mirkhanq. Nyiq, zaq maqjawr-eu aqma. Smr, uqyaer-anr dawqluf-eu guiqcor ni ghae-eu mirtsaq. Oeq, maq lavmiv nya-eu miqdzaq, heu oeq jeq mae. Garkawv heu-anr gui-awr nae aqyuif nyir deuq ghaq yurgeuf haw maqlor. Garkawv heu-anr gui-awr tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf haw kar-euq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, yaeqtov aqma-euq tsawrmyanr keuvni anr nga lawr. Aqyuif nyir deuq yaeqtov aqma laer kur ma lor. Aqyaeq laer kur-e laq, yawr kur le. Ma-awr nar myawr laer aer mae arlawq. Yaeqtov aqma-anr myawr laer kur mae arlawq, myawr ganq laer. Yaeqtov aqma aqbur nyiq bur dzawr-a jeq tsawrhaq tiq ghaq. Zanqler paq-aer nya sharnoeq nar jeq arlawq. Aerkeuv mawf-eu ghaq, yaeqtov aqma aqbur nyiq bur-euq tsawrmyanr aqjox nga ngeur nar, biflaf-awq laer myanr taq jeq biflaf-awq. Yawqjawr nav-euq biflaf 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 laer taef-aer shar-eu, tiqjawr-iq ghaqma laer, tiqjawr-iq nuikhanr maqshir coer-eu, armyav arza khawf nuikhanr maqshir coer-eu daefzir anr-eu tsawrhaq-anr aerkeuv mawf-eu mae. Guiqlanq armyav arza-euq khawf, pyur armyav arpov za-euq khawf, ghaqma laer nuikhanr shir coer-eu daefzir anr-eu tsawrhaq arcuiv cuiv taef mae. Teumirnae iqnan gar heu tsanr heulof panmaeq taq-euq, yaeqtov aqma aqbur nyiq bur-anr biflaf-awq laer myanr taq-euq mae laer aer-eu mae arlawq. Tiqjawr-iq nuikhanr maqbyan-eu oeq jeq jav-eu mae laer. Maqanr dawq-anr nae aernar, aqloq maqpir soq naiq dawr aqyaf, ghaqma laer nuikhanr maqshir coer-eu oeq jeq jav jeq. Aqjeq jeq-aq, yawbae jeq-aq shir-eu mirkhanq. Nuikhanr maqshir coer-eu daefzir-aq, shir-eu mirkhanq dov mae. Nyiq, zaq maqjawr-eu aqma, yaq maqbaw nya-eu aqma, maqbaw aqma tiq ghaq nga taq laer ngeur nar, Khaqdzerzaq armyav ghaq yurpar-awq ya maqbaw nya. Nuikhanr maqshir coer-eu daefzir-aq maqbaw aqma-anr dur mae laer aermawf. Aqduimaf aqkaqzaq deuq maqshi dawq yawkhav maqngaeq keuv mawfnya lawq, saqdawq yanrdawq-aer aerpaq-aer ghae dawq keuq mae. Khaqdzerzaq armyav-aer yur-awr nae, armyav ghaq nae-aer yuf khawf, aqyawf-euq zaq jawryar-aq tiqjawr-iq zaq maqur ler-a. Tiqjawr-iq zaq maqjawr le nya. Teumirnae nuikhanr maqshir coer-eu daefzir-aq maqbaw aqma-anr dur-a laer boftaq. Smr, uqyaer-anr dawqluf-eu guico ni ghae-eu mirtsaq. Aerkeuv mawf-eu aqma-anr Jarlif-anr gui nar heu tsanr jov aertaq nga laer ngeur nar, mirtsaq nga taq laer ngeur nar, uqyaer arnav aryaer khawf, tiqjawr-iq ghaqma laer maqaer-a jeq. Dawqtsuif heulof dov-a ma-anr Jarlif gui nar, mirtsaq heu nga taq-anr nar Miqyaer nae baetaq taq-euq mirtsaq heu siq-aq, uqyaer armyav aryaer khawf ghaqma laer nuikhanr maqshir coer-a jeq tiqjawr-iq. Nuikhanr maqshir coer-eu daefzir-aq aqjeq-anr dur nga laer ngeur nar, mirtsaq-anr dur mae. Oeq jeq tiqjeq aqpaq jeq nga. Maqlav minya-eu miqdzaq heu oeq jeq mae laer boftaq nga. Maqlav minya-eu miqdzaq jeq. Aerkeuv mawf-eu-aq, ma-anr Jarlif-anr guiler nar dawq heudawq-anr jir aqjox mawrlar-eu nga laer ngeur nar, miqdzaq teu-aq arnav-aer puiv khawf ghaqma laer nuikhanr puiv shir-euq mya laer maqjav jeq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq-anr daeq ja taq-euq garkawv-a heu, aqduimaf tsawrhaqzaq deuq pyurshuir armyav pov za-euq khawf, caer armyav mr za-euq khawf ghaqma laer nuikhanr maqshir coer-eu daefzir-anr gar aerkeuv mawf-eu. Teumirnae nuikhanr maqshir coer-eu daefzir-aq aqjeq-anr dur nga laer ngeur nar, tiq, uqshoe aqduimaf gui ghae lof-aer shir-eu mirkhanq-anr dur mae. Nyiq nar baqjaq maqbaw aqma-anr dur mae jeq. Smr nar baqjaq tiqjawr-iq ghaqma laer, tiqjawr-iq ghaqler mya laer, heunav-aer nar ghaqma laer tiqjawr-iq maqaer-eu mirtsaq, heumyav puiv nar ghaqma laer maqaer-eu tiqjawr-iq maqaer-eu miqdzaq puiv-eu heu oeq jeq-anr dur mae laer aertaq nga. Shir-eu mirkhanq laer yawqgar yawq tiqcanr par boftaq siq. Aqduimaf hawkar-eu dawqdaq 27 yawzaq 20-anr heulof-aer aertaq, tsawrhaqzaq nuikhanr-aq shir-eu mirkhanq-anr dur-awr, aqduimaf tsawrhaqzaq nuikhanr taq shir-eu mirkhanq-anr dur-a. Aqduimaf haw-ir sher, yawqgar nav-awq lawqbymr kharjav gar duqbyan jir keuvler khawf ghaqma laer maqaer nya lawqbymr tiqjawr-iq. Arlawq, shir nawv nawv-eu yawqnan nav shir nawv nawv-eu yawqnan nav shir nawv nawv-eu, yawqnan nav shir nawv nawv-eu shir-eu mirkhanq-aq, maqlav navnaeq nga laer aer nga ma-anr nar, ma-anr dawq nar, shir-eu mirkhanq-anr bae. Shir-eu mirkhanq taq yawqnan nav-eu tsawrhaq shirluf, yawqnan nav-eu tsawrhaq shirluf, yawqnan nav-eu tsawrhaq shirluf, ghaqma laer maqaer nga. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir aryamq tsaq ngae, nuikhanr maqbyan-eu, nuikhanr maqshir coer-eu daefzir khoer aqduimaf pyeufluf te lor. Miqyaer aqdui-anr guiqlanq arnav-aer biflaf-euq khawf, nuikhanr maqshir coer-eu daefzir aqduimaf pyeufluf te lor. Aqduimaf pyeufluf nar aqpaq jeq-anr dur nga ngeur nar, tiq shir-eu mirkhanq-anr dur-awr, nyiq-aq maqbaw aqma-anr dur-awr, smr nar tiqjawr-iq ghaqmya laer maqaer-eu mirtsaq, oeq nar tiqjawr-iq ghaqma laer maqaer-eu miqdzaq-anr dur mae laer aertaq nga. Heudeuq nga taq laer ngeur nar, yaeqtov aqma-euq aqbur biflaf-awq laer taef-aer sharluf-eu yaeqtov aqma-euq aqbur mae laer byacaevni gar Jarlif-anr panmaeq luf nga lawr. Aqduimaf yawqha yawqha aer mq-eu Jarlif-anr boftaq-euq garkawv ngaeq taef ma lawr. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer yawqha-euq daefzir-anr nuikhanr shir coer-eu daefzir nae daef gar geufmawf-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqduimaf-anr garkawv heu panmaeq maeqlaf-eu nga laer aqduimaf tiqghaq lof ghaq yurgeuf kar-eu. Tov mar-iq iqnan tiqjawr-iq nuikhanr maqshir coer-eu daefzir-aq aqjeq-anr dur-eu nga laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.